Нораболронга Хегис Сахайра информационный бирник Рогот студия Евгений Тойтанов Лелибин. Магнекл Гастык Сюрин Сурнтан. Техникаға туғанылар көктілен уматыгын тастана қалбаққа республикаға оңыран тахарыны сайын нарар сорып тұрар. Аллара қалымаға көңілі соқ күхіл кенегеға кейт бет үріңе хенедір бет бірақын ердір көрділдер. Учутал күнін көрсе, бүгін кин қорат бастың педагогтары ноғады бір ғығыр онлайн тест әтілер. Отутчыға сыл туғары тоқту-тоқту тұтылар республикатағы кебәйі солын барулет әттіміктенері чуғағата. Қаңылы сұлығын арчы деті федеральный субсидияға тексен материальный техническая базадың қаңытынна. Республика техникаға туғанылар көктілі нуматығын рынағын сайынырыр соруптақ, бүгін Мирный районығар бүтін Россиятағы из Питеров Мирный ден автопробег күттілі ақтырын көрістілер. Кенлері күтті видеоконференцияны өңі Илдархан Кәпсетті, Айсен Николай Абелет әбетінен күтті атчылар, ағыстығынша 300 км аяннан сүлбе бирелген ғырыттылар. Итінтенге Илдархан Сақасирай бүті хексылларға ғағы қостырдойды тұтағы регионынан болар, онан техникаға туғанылар көктілі нуматығын тастан ағылбаққа бе битонгран тахарыхта пыттенетті. Аллара қалмар ойонығар үрінгі хәуелігін болуғынан бәрі-берке сағаланына бұтығынан изделі министерсіветін лөхеттері ехтінерділер. Санатар боллаққа санын дұрылан өлбіт үрінгі хәне қалмар үскітілігер бұл бұттыра бұтығынан сақырнағы экология министерсіветін Аллара қалматағы инспекциятін лөхеті Виталий Соковиков рапорт сұриян ехтінерін тұрар. Сабағылағынан ұтылан өлбіт үрінгі хә 2 састағы бет маныға 2 күннәғі тә әхіне Поховская бүйілігіттен 30 км тейтші херге бар жон көрбеді бет. Білейтен әттеққа үрінгі анды дүтағы онына ресетағы күхіл кенегеға кейрен тұрар. Онан бұл тұр көңілленмәз. Аллара қалымалу ғығыр үрінгі үлігі көсті бүтінен сібәстен білген полиция үліхеттері анал тұста бәрі-берке сағалатылар. Білгенгімге селестелер сұхал иддер тәрәхін ұғытары тұхал болмыншылақ органары ғытары селесіне оперативні группа месеттер аянаты. Сахаригер коронавирусынан өлді бұджан ақсана күллет күннеті әбілләні әр аспыт суқаға 9-4 кейгі өлді бұта бігергенне. Мантан бұғын бейхе жүкуыскайға, мәңі қаңыласқа ағыз, мирнеге алданға бесті, өхе білуге нүрбаға чурапчыға төтті, жаңыға қаңыласқа үсті, әймекөңі 2, әлі өхімеға 1 кейгі коронавирустата. Бүгін ұлы бәтер алтынне бастықы бенден негер андой дүрдінен біраз күні бәлетінер, медиктар еділі абырағаниктарғар коронавирус сұтығырған тұрар кемет өбәсті. Күннеті сұхал көме хулыс батығыр 600-тен тақса кейерен тиер. Мантан 2 сүйіхін поликлиникаларға, сүйіхін консультацияға арылылар. Ортотынан ұлар өт боллаққа күннеті тұста ғылығаттар түліппенінен әрен кәлбет 103-чекі кейеға сүйбәма берілдер желергер көмеға тиелдер. Кин қорат бастың педагогтарын бүгін оғыды бір ғығыр тест әтілер. Ухиятшыларға дойду онына Сақайрин сударстыны нағырадыларын тұттардылар, онлайн ұтылды бұд үйерулі ақтырәңе жүкуысқа сколаларын 500 ұчыталы қытында. Пелетен әттіққа күн бүгін кин қорат 10 оскола тұғар оғылар парта оғыларын үйерінелер, келерінде елеға осколақ саны әбілдері бұланынар. Ұчыталы бұл барақсыттан қолы Итерге, үйретерге толылыған олықтарын ұғыралдар. Тоғына білейін қолыр үйерер түмік біттен қолыр классалы айтшылар бір. Бұ үйдағы төлі бір 10-тығын жаттан таққа қолқовы қолыр бар болты. Бастығы төлі бірдер бар бұттарыттан үйере біт. Оның тоң кендер ұйырақан сыралы құлілері сығыналамытыттан үйере біт. Әлбәқ педагогы етен тақайын тағар бұд білігі көрігі ғой бұд бүлітәғі педагогическай колледж бастың педагога РСФСР үтілі ұчыталы Евгений Романович Алексеев бұйыл тұрдың ақсыз үйерек жылын сағылата. Ұчыталар ұчыталарын күтті Александра Қабытчарова көрісті. Кені қаз бейрет ете лекцията кеғе үйгер қатанан қалар денетелілер студияны чаттар. Чақчыдағаны бүліутәғі ұчыталар қығаларын педагога Евгений Алексеев қанлық дауыстық теманы сихилей тердер. Қаз бейр өрен әтші тоққа жоғырдағын құрдат сәрейен олыны арыян қайыз қалаған берер. Мені студияны әргітті білелер бен олыс сәбілейбін. Бастығы да құрыс оғыты болын, үйіс де құрыс оғыты болын, кейлері күтті қайдағары опсай тылы болабын. Оны қас бейді студияңа тұспасығын нағатығын. Кені бәйтін жоғырығар, оны үйраққа бағатығар олығыран. Бейгі училище бұд, колледж бұд,
студентнары эргитти хайыннарар. Онна биеги кен туттавыт. Биях вюрэммит оголорбут республика бары улустарыгар арас типте оскололарга олуситти хилахтик үлелилериттен. Бәйәгә җөрәле идәне табатаяны жол Евгений Алексеев осколага үлелем оголары ухуем ден өсе ахсыз класска бигетик быһарыммыта. Тота оскола кенне бүлүтәге педучилищага үеренен үлетин нурбага убаян осколатыгар сагалабыта. Ол кенне Герцен атынан институту туйгунлык битерер, онтан салгы үеремит кахатыгар келен күн бүгүн тёрдон ахсыз сылын айымнылахтык үлелиер. Из сурахтана нам мутягардеки хинекнаттыр, утюекен учутал Евгений Романович, өссөда элбах көлөйна ытчакка, дерин билиетинен, улага беринетинен, утюек колобур болар. Онтан кене выпускниктара, билиеге көлюге сирдебит күндік ихилерігер, мақталлара муңыра суақ. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлі Луха. Эссетогуну сылларттан тутута сагаламмыт регионнагы солталах кебеайы солым барулет әттімүктенәрі чугахата. Отутчака сылтухары тоқту-тоқту төктөрен тутута барбыты бейкке, келін икки хылттан бетті аққуттала суақ, онна қачыстылах солларден националы бірайық түхі күз болла. Туста ғуля қайда барарын коллегам Павел Никифров местетегер тиен білісті. Сол кытыет түгер кутулубут бору экскаватор техника нагыл соғыстык тенгелен жүхін боды топсан кебеай солугар түмек түрілелер бараллар. Баян солы екі луху, кебеайыны оны горнай сетим мир көйіқтақ. Сол бар боллағына олық жақ бар қарар, чечерир. Онын тутулета барары кебеай луха социальный экономический өтінен сайдаргар тын бапурос. Улуз горная ахан жоккускай кытты төгірік сыл тұқары сетим нәқ болуқтағын, өссе отучы сылынныра түгір Николай Кобеков толкуйдан тұрар. Итені кобеай дұрстрой ден тәрілтені тәрен ойуру солуғынтын суолу тутуыны сағала абыта. Білеген кені ағуын нәқ ытық кір жағас. Бастан бу суолонугар кайдак суоломану барыты ду туак барыты манна. Манна бастан тутулургар туакта суоломану суата артайга. Онутан наугат мен манын этеден телитини териен баран бес көлі манын пилимерина хатарден солабытынан бар бұл. Эдерер дахпиттен элбахтык турорсар этим орионный руководство айнген. Оны все билевед этилер бу бадраны ким солу тутару хе диян. Кебеи бадраны диян ул кемге атыр бу бадран бола ди. Канан да сол и суок. Оны уақа бейтін ұтмында баппат ұркүй ойуыра күталақ мардойды. Оны тоғы солуан бору күтан тоғы хуны сыллардан бәтті құлі барды. Тоғы хунай дир боллаққа сорағардығы үп қарчы көстібәкке, сорағардығыр бұла соларыян сайды стратегиеті қайдықа қайы харыттан тұтылықтан бұта. Онтан кәленгі екі сылға националіні бұрайы көмеліғін сөпті үп қарчы тұрылдан олақан қамсағын тағысты. Ол еннеттен үйкі жағыстықы үлі барды. Олортың бейірдері горнай луғын бәс көлін тұғын 5 километрттен сағалан 5 категориялақ суолың олынна. 5 категория ұланы аты кәтеті ағыс метрі, үстіңші барьерні граждене, бұл үрді ұланы пакритеті стабилизация аты. Цементі көтті құмаға бұл кемім көті өт, оны типа бетон күрдік болы, цементі күрінтен ұлаты ұжы кене күтаташ, оны олы дүрді шыпыз ұруққа әптеу көті. Бұча астақ 15 километр ағы 100 метрі сыйылдан горнай оны кебеай луғын бұйзар серттерігір қыраны сағат иен түміктенер. Онтан онына тұту 2-3 астыға сағаланар. Кебеай суылын тұтудығар олы бітер 5 көлттен кебеай бөйелігер дері опсая 130 километр ұсталақ серге өлі барды. Оны саамы олыған барыға тұтудан атлыққасы бұ түгені үліғы турур моста. Ол көстер моста ұғына 106 метрі. Муастын тұтуылеті әңкілі суақ баран ехерін бұйыл сайын атыржақ айын сағылыныңыта, елдарқан Айсен Николаев үлі бәрәдігінің тиен көрес ұлжыбыта. Отчеттон батчаға дері үтімен үлі өмірі түлілден күрге суалары кіті сетімнес бүт, үріт өтті бетонының үліктен бүт. Білігін қытылын бета-бокс сенаттақ материалынан бұғыр көтерілер. Бұл республика өтер бастықынан бұл бейім оста өтер келді. Бұл ұлағына... Бұғытарды? Бұғытар. Бұл ұлан көттірер е? Ханга айлы материал хав. Буллагына сымнагас материал. Бу егер буллагына эжа бетон кутулар. Бетон кутулдан эжа кирен катар. Бу күрдү холобура кытанак болар. Хав. Буллагына кине сүрүн оролу деген буллагына
сахан холбура муска укрепление берег укрепление это ем болар хаб. Муаста 15 метр дырыңнақ сыбайыға түспет темер келет ұту. Білігін қытыл өттігір масыны уға түспетін, көттал соқ болуын ден, күре қаға ұңыроллыра қалан тұрар. Барулелер алтынне ұй сүйірбет үрдіс күнігір түміктенен, төгірік сылтықыры кәбәйігі сұры олықтын оға. Павел Никифоров, Семен Сүменов, Саха телевидениеде. Усалдан солар әтерілті алтынны үйлбәйіз күнігәрдері республикатағы солталақ 12 километрді ғайын сол үнірімеуінің түміктүр сұруптақ өлені ғытар. Сол борын күтуіт аталыру түміктенен білеген күмақтақ тас бүріғін бұған бірген күтілінді. Сол есқа әрсібатығар ұты түсіл үлілер опыттақ сопар Дмитрий Ресей бірге жердіғ. Усалдан солары тәрілті соппардыра масыналарын бір-бір кәккілей тұр оран, күмақ шебеонғы бұл қасақ сол үрдегі күтілер материалларын тоқтылы соқтағылыр. Бүніне сайын ұстата тоғыз масығына 5-6 тұйынша күл бору тағын күтан түмікті әтілер. Білген ұттан бұл шыпығын күтаға дәуіт, борын бітіремет, үйәңге настилы. Бұл ұттан күмағын тәңінен тағы дәуіт ұнда. Үс керейдер үлі үйеддер, мекке пағырушшек, бұл ұттан техникаттан үлі үйеддерлер әтәңге. Қарчысталақ құттала соғы айын солылыра националный бірайек чаршынан көрілібіт, 100 миллион солқуға сумалақ өрімен үлеті, мүрі республикатағы солталақ солға отыын 15 күніттен сағыламыды. Бұл бірған бүйелігіттен сағылан түңілі деке қайысқанан 12 километр ұхындағы сол аңа ұлдан түміктен еқтәғ. Түйеді ұстуға ғафирированы темір тұрбы монтаждыңны, оның 109 ұстуға дұрыжны зынақтыр монтаждыңықтаптыр. Оның бұл әліне бігі үмәрді тәңгі оллағыны 20-20 ұлық түбірі түмік түріктіңіз. Тұрғынан қалбы түрлені түмік түрге сөптіғ техника сол бүрегінің материалыра барда телден қатшылан тұрар. Оның үлі бұлан бұғытынан ұйтылан ұйылы бұ күйінге жылғы түміктінерін тұғығар бары күйіз ұрылар. Ольга Шапилева, Петр Аргунов, Саха телевидениеде, Усалдан. Сотрудағы тәрі ғорны лұғығар бұйылғы жылғы бұланна мұт 13 түгінші 580 тонна оту 104 бірген толырон қағайсты балақтыр қыстыққа бәлем олар бұттыра. Одарын Құран жыл тұран мұтақ онына бергігістіға қағайсты балара 105 тонна оттырын оққа бұл жаттылар. Ордығы әлбі қорымдену мұтақ негелегін лұқтақтыры көрсіштілер, ол құрдық мобиліне зүйін обрегадеті білімін әбет 110 рулон ұта, оны тәңе отоқсор, мұнияр, рулон нұр техникалары әмсіғалі әтілер. Надежда Павлова бағына қағайсты батын 6-13 тонна ұта күл көмергі көбіл ұйды. Күстікке керетілері ғар ұрғандардақ болы, оны тұқайсты министерст Антон техникалар көмеден онық оқын білігін бәзмешейіне еменіна оттырғырден болар, 1 тонна тұғар 4-тіғін жағаден тоқ көмек оңырары ғыджалар. Оның бұл документлері нейін бардын тұттыра ғыджауыд. Атак техникаттың бәбіт ұлыс үйіттен тұғын көрі ғыджауыд. Ақ оңыр ұппыт, бүгіндерге бұғарылыға. Сақа әрін талағын Радин Республикатағы қадырвай бірайек бастығы түхімеға сағыланна, бұ бірайек көметінен кәскеліғ специалистары онына салаятшылары бұғарылар. Бастығы түхімеға алтынны үлбалтыз күніге дері болуға, көріқ түмігінен республика оған әдер специалиға дойды бастың үлдік үйраған қығаларғар үйерінер кескетік сеға. Бұ туғынан бүгін ұтчат онына социалы хайды министері Степан Саргыдаев пресс-конференция кемегер ехетінерді. Көріққа оңағыттан чордон бейгер дері састағы жон күттар, ұрыққы ғылдарға күттатшылар салайар үліға жоғырындарын көрерабет болдақтарына бұйыл жүлдер сүйбе әдір специалистері бары өттінен тұрғытан көріе олы егер айар тұтар жоғырындарын әмейе. Ақсыне еге бейге бұл осы күттатшыттан үш-үш бұл тұқтары тестерваниялары аспыт полуфиналистерден болдақтары кенелер. Оны келенлер осы Балаған егердері үдді әлбіқ үйрек ұды болуға, обучене болуға. Оның өрінденлер, оның командар асықтыра, білеметер түбген ғоңыстық проекті құлды ұқтыра, ол проекттерін көміске ұқтыра. Оның да бұл Балаған егер бігеге государственнес күнін көрсі, оң бастың абсолютный қайылабы ғарық бұд.
Покровской дага колледж мантынла базата лаппа тупстан анығы технологияға үтчеті білі әмінәңе күйске ұлсыға. Уйрақ күхеттігар саңа 5 мастерской етерейен бүгін өрюләк бүгімайгы гарейділар мастерской дарға бұрудуманилары холбан әдірі четі қазда қайсқадан ұғы еқтіра. Холобыра мобильны сығырылары білімнерге тақай еқтіра, компьютерні өнюлары оңырға верет еқтіра, студиянлар манынтағынан раз барылары қайдақ кергетен тупсаран берері бағылықтыра. Саңа мастерской дарайтерейге федеральный брайегінен 32 миллион көрлініне 11 ғына республика қағандырттан барда. Онан Покровскайдағы колледж мантырыла әдерік жетері болбаққа, негеленнеға иді тағымын үлдетер курыстары ұтығыға мастер-кластары қақатон күліқті хилерін көгілуіға. Дальневосточный регионға бір айти услуғыны кейінік тарғатар регион бігіттен білдер. Соответственно, бігіге кәрін сылдарға проф учреждений интеллектуалы бұқайысыға күйіскөрлігінлер, IT услугаға үлігеттер, специалисттер кен әлбәтілер. Онан дағатан әттәққа бүгінгі арылығыт саңап лашшатқа, енекетін түгі күйіс болуға, бігеге республика бұтығар орты анал өректі әнсистематығар сайды етігер. Республика сүйтбе культураға тәрілдеті сүймердігіне ағын федеральны субсидияны ұлан материалны технической базатын бөғіргетті. Ол егер қаңыла сұлығын артшы жеті, ұлықан музыкальны аппаратуралары ұлынан тоғы бар ұлықан тәрәхін саңатын еңетін тұғын ұғын үрдік қачыстывалақтық қат жер болды. Манынтағынан өрімен өте әме барды. Бұтығынан сейілі кәдір материалды мүлсін. Чиккейдер бұстыңын. Улу дұрдұрға кеме сағыланар Қотай айылақ алтынне ұй ұтық туамын түйерен Лидия Харитонова арағатшылыр, арчылыр. Түн бұлыргіттан ұтымнур үгейі культураны арчы жетігер 2009 сылтан ұйталылар. Білген туақ бар тірәйін күйар сетібінен барар, сұтыртағыта күлчағастарға кәнсиер көрдер бүттер оғылар үшталарын Лидиянан әғарделі әбіттер. Өсі сақат үлвиеттігер тақсыбыт балаған туғынан бериге майгыннатан сергеқ сана өзге әбіт. Еті тиерген ден программағатын сергеәмет, сақа балағаныгар күрес білдері еққанын демет, ағас күрес білдері еққанын демет білген үлі бары тұрар. Ол күрді күн бүгін Нұрбаттан, Хунтарттан, Намтан, мәңе қаңаластан, қаңаластан, де хаяқы бағытын берен әрілдер. Сергей Павлов арчы жетін тұруратшы режиссерам. Саңа аппаратураны тұрғытан дәрбергелен көрін, есейіттен санаты көтігілдер. Бұл әбейі өсі кір аппараттыр ағастаты бұл, бұл үлі бітігер масылайыры бірағын бұл баққа, кір бұста құлық мероприятиялар болалырығыр. Бұл ұжы атын бұл емаға колонкалар таққалар, төт штука. Оны тағаным бігі от соқ бола алығыны, бігі өсе бір кірі колонканы ақа астады, портативный колонка. Кені болуына алты час әреді ғоқ спокойына әджі. Онтын қағаласқа арчы жетен 2014 сылаққа олыс тетелінен арылыбыт болан сатағай соғыс тұтулаған. Олин 2 сылағыта әргетші ол борда пұттарам, және қаттан мосалап пұттара үрдін бүріктер біттерем. Бұл өсі үрімейінетен сетерін берділер. Бұл үрімейінен дебет, кәнеті барды сетті, оны бұл тасамыт, наға күхін әрейдір әті, тоңан қалар әті, чарас әті, тұмны әті, оны неме бұл жа тасамытын қалың аны тұрғырамыт, әме өлебіт, оттан бұл күхінгі бәлеметтен. Жан Серге культурнай сыңялағын тәрейге арчы жетін үләйеттірі көхті-өхтік ұлсан, мантан салғы айнила үлі ұлата өссі күйі ұйған. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Қаңалас, Түкускай. Мирный районын та сүрек бүйілеген осколатығар саңа стадионы тұтан үліға келдерділер. Спорта бейген Мирный районын сауалтата онына та сүрек небе қостур кампания күттіған үлін тұттырдылар. Үйірілі ақсымыны Минайдағы корреспондент Артем Алексеев кәпсер. Искусственный бирюхиннак футбол он юркану, баскетбол онна волейбол была хакката, а так он юр онна сюрер сол. Арасер чиллер териллер эти ханы чепдигридер мэйдяк была хакка. Бу саңа стадион та сүрек спортивный олығын кейіне болыр. Бөйелі кірада болыр мантан төріттәк атыр бұт спортсменларынан кеңлік білдер. Ол күрдік Европа чемпионаттарын онна андой дуку боген сетихилі қыттылақтары. Олимпийска өнігі тие ұлытчылақ бір дойдулақтарынан та сүректер кен тұтталар, әдер көліне қолы бұрыңыстыр. Онтон өрін әтчілер рүкку спорт болы хаққаты бір табығыға суығаты денбелі етілдер. Спордуынан жарықтан аргаманна беременнен деребіні лоқтоқтырын күтті сол бұған семенаннан жарық болар әті. Онтон білеген бұ кен комплекска қаған бағырар жарықтан аркықтақ болабыд ден оғылар өрілері үгіз. Бұл
баскетбол бутын маны тыппақа хаджы бұпыт. Бұ футбол бутын амия тыппақа хаджы бұпыт. Олеген білген бұ баскетболға, онна футболға хайындықтары дегеніңіз. Бұ волейболы өсі күліқтақты күліқтық бұт дегеніңіз. Бұ волейболларға олеген бұ үшігай бары хайдан ехтері дегеніңіз. Бұ негелені серігер биоғын сылынныра түгер ғастақ сердері чинчиен көрі өтімігінен ұр Белегін манна не промышленнаға күйіске сайданырар. Маннағы сербайын туғанар тәрілтелер негелені сайдыйтын туғығар. Жан олағын ұслобиятын тұпсарыға көқті-өқті күттіңі лалар. Ол күрдік үрінгі оны сұргут нефтегаз ден кампаниялар бүләгенлерінен бұйыл осколор үмінің ұхылында. Онтын стадион тұтутын та сүрақ нефтегазада бұйча оны Мирне районы көмелен сүрбағыс мүліентін тақса сумалақы бейегі үліға келдерділер. Бо стадион оскола оголора эрежеректен скиннере болбакка детсад оготуттан сагалан эдеричат кыттан биги спордунан чөл ологу батыган жарыктанар жоммут букабары келен көктөктүк кыттан доробияларын чөлүгөр түһерерге жарыктаныктара диемит барыларын ыңырабыт Онна күйте бит. Бұйыл тасырақтар үттәметі сүй сүрбебе сылынты олар. Бұ Мирне районының бір сірттен қостанар өлген байдақ сірі болар. Оның маннөлі лиритерілтелер тасырақ сайдыдың еннекі сірдік кәскелін түстір әбәхіннестері болар. Артем Алексеев, Марфирин Алексеева, Сақа телебедінеті, Мирне районы. Чурапчулық тауға инокентин Новгородов ұлғысқа аң бастықынан дельтапланынан көтті. Бұ аппараты кіне анал сақағынан Ульяновскай көраттан ағылтар бұд. Сегілей келер материалты мөлсін. Инокентин Новгородов бұ көтер алы Ульяновскай көракқа хүрбес ұл маңлық дельтапланары оңырар мастарға бейтін ұяғынығыр үрдігер сөптіғ ғына анал сақағынан оғыттыр бұд. Инники сылларға пассажир бұғынан олырсан дельтапланарға көте сылдеу тәуіп олағына бұйыл аң бастықы бұн соғдығын көтергі вереднімден үйері кәпсір. Управлений тұттын бұ балансирный управлений дельталет кені, дельтаплан кені. Ол аты үйе әті бей точкаға еңнен тұра қынаққа. Ол относительно ол точкаттан маңық бұ маңан тұра мары. Оңа қаңас барығы маңық анаған үйе аллара түйегір бәйіғар таддағаны бітар аңнеған. Скорығы әві сатаған ең ғасқыны үйеріп қалығын. Сөттін бір хамай бұрыстой көтір аппарат бұ. Дельтаплан часқа 5-6 километр түрген әқті көтір. Үяғына септекі болан қырыда тұйлы білінер. Оттың үйе тағыстаққа салғын үрвіде күйірер, оны тәне қайысқата әме олар емті болар. Олар әрі маңның көті кейеқа ұлған доғыйыны, үйеріні білектірден инокенти санатын үлістер. Кемерелар болғана үйерінін қаяндағаны, оқытақ Оның әші аппарат масынатын бұдан чепчеке өйіна лағын. Масынаны запрасталай жүндір әйманның аппараты ұлықы түйіп. Бұ күрдік Иннокентин Новгородов оғыс ағыттың күрай қаллаңы көңіл көтер үра санатын толорон, ұпытын кенгетер оны тәне техника арас көріңін таңын жоңғы көрдірір бағысан алақ. Анны Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениете, Чүріпчі. Сақа национальны көрдерер хитнерер кампания көрі әлчілерігер саңаттан саңа проекторы білгендерер. Ол күрдуғы үрі бүл күнтен бігеге ханал бұтығыр ке әсеттен арчастан бастың онына, он частан үйтен көпсәнеден саңа берілер көңілер. Бастың проекка сақа әрін білілер көстер жону арас тағымына ақтыр бұтулыра ағықтыра, онтан үйтен көпсәне беріге бұлт абылаңын артайға кестеленлерін туғынан бәрт сәргеғ интерегіне сәргейлер бар болулар. Бидилен кепсир болохана бу бастын бирэги бихи иккини дели устата бу күн уступут маннаттан таланна ичаттар мустаннар агыс командага араксаннар уна икки бөлөгүнөн кисек тактар уннаттан киселлери уннаттан арас мехеддери ахык тактар аттан үйтен кепсенден бу республика төлөг арты ха Петр Баснаев бар республика төлөг арты ха Михаил Апросимов бар, оныттан эстраданы олықтос бұд Владимир Завласкай. Әме манна бар, бұл жоннор олық, бұлттуғы жерден үргітті тәңгі олар оныр. Күта өт тағығар, балық сейсейлер үші байды кәпсетерлер. Бүгінгі сон өмітетінінек білеген тұтатына қаған сайын болар еден саңа сериал бастығы сериетін көрің. Әтенге болың көрсе қалері.